إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حتى أتاه اليقين، وبعد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله وأستفتح بالذي هو خير. Уггар хьалха сайга весет до аса, юха шуьга весет до аса, АллахӀ Делах кхера аьлла, АллахӀан муьтӀахь хила аьлла. И АллахӀ Дела, субхьанаху ва таӀала, Шех кхерачаьрца, Шена муьтӀахь болчаьрца ву. Дала царах дойла вай. Къамелах гӀолинарг вайна ма-хаъара, АллахӀ Делан къамел ду, Делан дашца дӀадолор ду вай, вай къамел. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ХӀай ийман диллина нах, муъмин нахе массаьрге кхайкхам беш АллахӀ Дала боху: «اتقوا الله», Делах кхоьруш хила луш не. Ай, Дала бохург деш, ма де бохург Ӏаддуьтуш, Дала муьтӀахь долуш, Дала хьарам дина долу хӀуманна гена довлуш хила луш не. Шу иштта хилахь, «يصلح لكم أعمالكم», АллахӀ Дала дика Ӏамал тӀехь аьтто бийр бу шу, Ӏамалш тойийр ю шу. «ويغفر لكم ذنوبكم», къиношшан гечдийр ду шуна. «ومن يطع الله ورسوله», Далла, Делан Элчана, Ӏалайхиссалату вассалам, муьтӀахь хилларг, «فقد فاز فوزا عظيما», цо шена кхана лерчу къематдийнахь боккха толам баьккхина шуна. АллахӀ Дала и толам баьккхинчарах дойла вай. Адам хӀокху дуьнен чу далале, иза ненан кийрахь кхоллалуш, АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, малик доуьйту, иза адамица долуш долу хӀума дӀаяздеш цу юкъахь, и ирсе хир валахь, я декъаза вер валахь аьлла, яздеш ду. Къематдийнахь АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала: «يوم يأتي لا تكلم نفس إلا بإذنه فمنهم شقي وسعيد», боху. Иза денахь, къематдийнахь, АллахӀ Делан пурба долуш цхьа а вистхир воцуш долу де ду иза. «فمنهم», царах ву хьуна, «شقي», декъазваьлларг, «وسعيد», ирсе верг. Иштта ду-кх адам, я декъаздаьлла ду иза, я ирсе ду иза, хӀокху дуьненахь, эхартахь. АллахӀ Дала ирсе долчарах дойла вай. Делахь, иза Къуръан чохь цхьа билгалдаьккхина цхьа кхо хӀума хьахо лаьа суна, и кхо хӀума вайгахь далахь, вай декъаздевр доцуш долу кхо хӀума ду иза. Иза кхаа хӀуманца вай ирсе хир долуш. Я и хӀума, и декъазвалар цхьаьна гуллур долуш дац. ХӀун ду уьш? Уггар хьалха АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, хӀокху Къуръан хьокъехь боху: «طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى». ТӀахӀа сурат долуш боху: «ما أنزلنا عليك القرآن», хӀара Къуръан хьуна оха доссийна ма дац хьуна, «لتشقى», хьо декъазвалийта. أي بمفهوم المخالفة вай аьлча, нийса цуьнан Ӏаксехьа муха кхета деза вай аьлча, «أنزلنا عليك القرآن لتسعد», хӀара Къуръан хьо ирсе ван доссийна ду бохург хуьлу-кх и тӀаккха. Къуръан бохург деш, Къуръанан вай тӀаьхьа дозуш мел ду, вай я ирсе ца хила йиш яц хӀокху дуьненахь а, эхартахь а. ХӀунда аьлча Делан дош ду иза. Къуръано бохург вай деш делахь, вай ирсе хир долуш. Ирсе муха хир дац вай, хӀара АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, ялсамане боьдуш болу нийса некъ а билгалбоккхуш доьссина АллахӀ Делан дош ду хӀара. Цундела хӀокху Къуръано вайга хӀун боху те бохуш, даиманна хӀокху Къуръан ойла еш, хӀокху Къуръано бохург дан гӀерташ, хила дезаш ду вай хӀокху дахарехь. Цхьамма Ӏеламстага дуьйцу, ша вара баха поезд тӀехь вогӀуш, шеца цхьа воккха стаггий, цхьа йоккха зуда, зуда майра хилла хир ду уьш, эрмалошах, христианашах. Делахь а уьш муха хилла хьуна аьлча, шайн дин даржо гӀерташ, хьехамаш беш тӀевеанчунна иштта нах хилла бу-кх уьш. ХӀара воккха Ӏеламстаг ву и дуьйцуш верг. ХӀокхунна тӀе бахана-кх уьш тӀаккха, шайн эрмалойн дин хӀокхунна довзийта. Кхунах эрмало ван дагахь. Делахь и къамел дахделла церан, эххара и цу хӀокхо цаьрга хаттарш деш, цара аьлларг хӀун ду-кх, ала хӀума ца хилла. Шаьш хӀун до бах? Шаьш хӀун до? Шаьш а и Инжил, Библи, и мара а дуьллий, и дукха дезаш, бӀаьргаш дӀакъовлу-кх шаьш бах. Делахь тхоьга хӀун аьлла хаьий шуна, боху хӀокхо Дала? Тхоьга и Къуръан хьаэций бӀаьргаш дӀабелла аьлла-кх бах цо. Къуръан бӀаьргаш дӀа а къевлина дита дезаш дац вай, я до цхьа шкаф чу а диллина дита дезаш дац вай, и дӀа а диллина, цо хӀун боху те вайга аьлла, цо бохург дан гӀерта дезаш ду вай. أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها боху. Ай, ойла ца йо цара Къуръан тӀехь, я церан дегнаш догӀанаш тоьхна ду, дӀакъовладелла ду церан я дегнаш. Ой, ойла а йина, Дала вайга хӀун боху те бохуша, иза Къуръанна тӀаьхьадаза деза вай. Иштта вай хилахь, ирсе хир ду вай, декъаза девр дац вай. ШозлагӀа, АллахӀ Деле вай доьхуш мел ду. АллахӀ Деле вай доьхуш мел ду, декъаза девр долуш дац вай. ИншааллахӀ. ХӀунда аьлча, хӀунда доьху вай? Дера доьху, вай кхолла а кхоьллина, вай эла вуй хиъ иза АллахӀ Дела, субхьанаху ва таӀала. Вай Цуьнга хьашт дуй хиъ, вай Цуьнан лайш дуй хиъ а доьхуш ду вай иза. АллахӀ Дела массо а хӀума долуш ву яхиъ а, вай массо а хӀумане хьашт ду яхиъ. АллахӀ Дела массо а хӀуманна ницкъ болуш ву яхиъ, вай гӀийла ду яхиъ. АллахӀ Дела рицкъ луш ву яхиъ а, вай а рицкъ Цуьнгара деха деза хууш а, и массо а хьолашкахь АллахӀ Деле вай хьашт дуй а хаа деза вайна. Иштта вай АллахӀ Деле доьхуш хилча, вай я ирсе ца хуьлийла дац. ХӀунда аьлча Закарияс АллахӀ Деле доьхуш боху: «ولم أكن بدعائك رب شقيا», баха. Ай, я АллахӀ, хьоьга доьхуш цкъа а ахь сан доӀанна жоп ца делла, сан доӀанна жоп ца делла со дакъазваьлла меттиг яц-кх бохург ду иза. Делахь и шакъия бохуш долуш долу дош а, и АллахӀ Деле вай доьхуш мел ду, и шакъа дакъазвалар а, и шиъ цхьаьна гуллур дац бу аьлла, кхетам баьккхина цунах Ӏеламнаха. АллахӀ Деле вай доьхуш далахь. КхузлагӀа Закариячи Яхьъя вуьйцучу хенахь боху АллахӀ Дала: «برا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا». Ден-нанна дика мел ду вай, дакъаздевр долуш дац вай. Нагахь санна вай ден, вай нанна вай гӀо далахь, тӀаккха дакъаздовла герга ду вай. Нагахь вай ден, вай нанна вай муьтӀахь долуш, цара бохург деш, цаьрца вай дика далахь, ирсе хила герга ду вай. ХӀунда аьлча «برا بوالدتي», шен нанна, Ӏийса-пайхамар ву и цигахь вуьйцуш верг, «برا بوالدتي», шен нанна дика а волуш, «ولم يجعلني جبارا شقيا», дакъазваьлла ца вина ша боху Дала. Ай, иза ден-нанна и дика хиларрий, дакъазваларрий цхьаьна гуллур дац боху Ӏеламнаха, иза аят хьаьжча. ХӀунда АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, дуккха аяташкахь, иза Къуръан чохь билгалдина вайна, иза ден-нанна дика хилар, и коьрта хилар. Масалан, «وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه», аьлла, «وبالوالدين إحسانا», аьлла. АллахӀ Дала амар до шуьга, шена бен Ӏибадат ма де аьлла. Уггар коьрта хӀума ду АллахӀан цхьаьна Ӏибадат дар, адамегахь уггар коьрта хила дезаш долу хӀума ду-кх иза. Иза уггар коьрта долуш хӀума уллехь АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, «وبالوالدين إحسانا», аьлла. Ден-нанна дика хила боху ша аьлла. Къематде дуьйцучу хенахь, «يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي بعذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه», бохуш, ша кӀелхьарваьлчхьана, ша массо а махана дӀалур долуш хӀума ду цигахь дагардинарг. Ай, шен хӀусамнана, шен ваша, шен тайпа, хӀокху дуьнен тӀехь мел долу адам хьахийна цигахь, делахь да, нана ца хьахийна-кх иза аятехь. ХӀунда ца хьахийна боху Ӏеламнаха? Дера ца хьахийна, иза ден, ненан болуш болу лерам Далла гергахь чӀогӀа болу дера, иза ден-ненан хьакъ чӀогӀа коьрта долу дера. И ден-ненан хьакъ лардан деза, дена, нанна муьтӀахь хила вай мел ду, вай муьтӀахь мел ду, АллахӀ Дала болчеран латта бойла уьш, боцчеран АллахӀ Дала къинхетам бойла. Уьш мел бу, цаьрца вай дика мел ду, дакъаза девр долуш дац вай, иншааллаху таӀала. И кхо хӀума ду, вай нагахь санна Къуръано бохург деш вай далахь, вай кхоьллина ву АллахӀ Дела ву яха хиъна, вай массо а хьаштагахь Цуьнга вай доьхуш далахь, тӀаккха иза да-нана дика хила аьлла-кх вайга, Дала аьлла, иза ден-ненан вай дика хуьлуш далахь, декъаза довла йиш яц вай. АллахӀ Дала декъала хиллачарах дойла вай. Цу тӀехь хутӀба долуш долу хӀума чекхдели, делахь кхин цхьа хӀума хьахо лаьа суна вайна оцу хьуьжаран хьокъехь. Тахана бакъду, массеран а хьелаш хьалха санна дац, тайп-тайпана ду. Уггар хьалха доьссина долуш долу аят Къуръан чохь «اقرأ» аьлла ду-кх, «اقرأ» аьлла. أي ادرس وتعلم боху. «اقرأ» бохург ду, деша бохург ду-кх иза. Ай, Ӏилмехь соввала, хӀума довза гӀерта, Дала хьайга хӀун боху, Делан Элчано хӀун боху, хӀун боху хьоьга бусулба динехь аьлла, хӀума довза дезаш ду-кх вай, даимана муьлхха Ӏилманехь а совдовла дезаш ду вай, бусулба дин Ӏилма хуьлийла, кхин Ӏилма хуьлийла иза. Иза Ӏилман дозалла-м дийцича вай дуккха а дийца деза, вай хӀинца и дийца гӀерташ дац. Делахь вай деллачий массо а дала дезаш ду вай. Цхьаллигора цхьаъ вайх дин вуьсур волуш вац хӀокху чохь. Ша дерриге АллахӀ Далла хьалха даха дезаш ду вай, дала а делла. Делахь иза АллахӀ Далла хьалха хиъча, вай мел дина долу дика хӀума Делахь кхин совваьлла валара со аьлла хетар долуш ду-кх вай. Вай цхьа делла долу сагӀа кхин сов делла далара ас. Вай цхьа дика муьлхха хӀума дика динехь кхин сов дина далара аьлла хетар ду вайна. ХӀунда аьлча хьашт хир ду вайна, оьшур ду вайна иза. Вай деллачий цкъа а вай хедар доцуш долу дика хӀун ду аьлча, цхьана хьадисехь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдаьккхина кхо хӀума ду. Царах цхьаъ: «ولد صالح يدعو له», дика доьзалхо ву-кх цуьнан доӀа деш. ШозлагӀа: «علم ينتفع به». Цо дитина долуш долу Ӏилма ду-кх наха шех пайда оьцуш. КхоалгӀа: «صدقة جارية», лелаш долу сагӀа ду аьлла цо. И хьуьжар нагахь санна хӀинца тӀе кхаьчча иза, кхидӀа а и чекхъяккха, вай цхьа барт хилла, хӀораммо вай дакъа лацахь, шега лаца луччул, и кхин а хӀума юкъадогӀур ду цуьнан, хӀунда аьлча цигахь доьшур дерш муьлш бу, вай ду, вай доьзал бу. Иццехь доьшуш верг дика хӀуманна бен кхиор вац иза, дика хӀума бен Ӏамор дац цуьнан. Цундела вай доьзал хир бу вайна диканца доӀа деш, нагахь санна цигахь уьш вай кхиахь. ШозлагӀа цара Ӏамош дерг хӀун ду? Ӏилма ду-кх. Цо Ӏамадайтина долуш Ӏилмах пайда оьцучу нах мел бу, тӀаккха иза хир ду цуьнан. Юха лелаш долу сагӀа ду-кх иза, и мел летта, и лелаш долу сагӀа хир ду-кх цуьнан. Цундела вай ницкъ кхочу барамехь, хӀораммо шен-шен хьоле хьаьжжина, вай цхьа юкъахь дакъа лаьцча, боккха пайда хир болуш бу иза вай хьуьжарна. Вай ю иза, вай ду цигахь доьшур дерш, вай ду цигахь Ӏамор дерш, вай доьзал бу-кх цигахь хир берш. АллахӀ Дала диканца бекхам бойла шуна ладогӀарна, АллахӀ Дала хӀуманна тӀехь нисдойла вай. والحمد لله رب العالمين.